Situatsioonis sai aga kollase hoiatuskaardi äsjane. Jaanus Kaasik, peatreener Urmas Kirs ütles mängueelses usutuses, et sinu parimast päevast teinekord ei pruugi piisata, et võib täiesti vabalt tänasesse mängu Pärnu linnameeskonnaga üle tuua, et väga ilus 1-0 juhtvärav ja eufooria ja seejärel viik ja lõpuks tühjad pihud. Ja, et ilus värav täiesti ja esimene koduvärav, et kõik ootsid seda ja loomikult tahtsime võita seda mängu. Aga siis tuli penalti, mille veaautoriks oli mina, minu millest väga kergelt antud, aga peab järgi vaatama. Ja ega meil nagu kaotada olnud midagi, et me tahtsime seda võita, et oleks võidukorra oleks mööda tõusnud Pärnust, aga lõpus selline hea kontra neilt ja lõid väga terav nurgalt ära, et oli õnne ka neil kindlasti. Kõrvalt vaadates tundub, et meeskond on saanud nagu sellist uut ja paremat hingamist uue peatreeneriga, kuidas sa ise kommenteerid? Jaa, et on sellist värskust juurde toonud ja taktikaliselt kindlasti me oleme paremad, et kõik teevad täpselt, mida me teeme, kuidas mingisugustes olukordades, kuidas asetseda ja mängida ja kaitsta ja nii edasi, et parem on kindlasti. Et... No usun, et meeskond Nina Norgu ei lase ja 10. juulil nädala pärast pühapäeval, Nõmme Kalju, anname jälle väärika lahingu. Ei kindlasti, et kõigil on ikka mott põhjas, et
kindlasti lähme võitma ka seda mängu ja punkte on vaja, et peame hakkama suuri kammustama, et väikestest ei piisa, ühtegi väikest olegi muidugi. Aitäh sulle, Edu! Aitäh! Kristjan Tamme, palju õnne võidu puhul, see oli ühtlasi täna siin ka sinu debüütmäng Pärnu linnameeskonna väravasuul. Tänan väga, et eelkõige mis minu debüüt, aga väga tore oli tagasi tulla ja sama meeskonnaga jätkata, mis eelmine aasta lõpetasime, et väga hea oli. No kuidas väravahi positsioonil täna mäng paistis? Raske, et no küll esimene mäng poistega koos, aga noh, nüüd ütleme nii, et juke mängu sisse tulemine või meeskonda sisse tulemine oli praegu käis, et proovisin nüüd kontakti saada, enamjaolt sain, no võib enam vähem võib nagu rahule, et saime nüüd hea emotsiooni kätte ja siit on hea edasi minna. Et. No oli mäng elu ja surma peale ja Pärnu tõmbas pikema tikku seekord, läks hästi nüüd 6 punkti pealt, arvas, et kui 1 punktiga. Meeskonna eesmärk kahtlemata Premium liigasse püsima jäämine. Kindlasti, et siin ei ole midagi kirget ees, et see tänane võit küll andis emotsionaalselt väga palju juurde, ma arvan, et Tarvas ka ei anna alla, tuleb jätkab seda kõva pressimist ülesse poole, et ma arvan, et hooaeg on veel pikk ees, pool aega ees, et siin võib kõike juhtida. Sina liitusid pärnakatega Levadiast, kui suur samm on ühele 20-aastasele mängumehele Premium liigas kohe esimeses mängus? Väravasse astuda? No ütleme nii, et Levadias seal pingi peal või kui sedagi, et seal ikka tahad noore inimese on tahad kogemust saada ja siis Pärnu oli mulle eelmist aastat tutva, oli nõus, pakkus, miks mitte, et alati on hea meeskond aidata. Ja debüüt, no kuidas öelda, et eelmine aasta oli, sai ikka päris palju mängu, et ma ei tea, sujus hästi kõik ja klapp oli hea. Väga meeldiv oli. Atmosfäär oli ka super, fänn oli nii palju, et väga, väga tore oli mängida. Ilm ka super, nii et pole midagi öelda. Nii et hea tuju kodu teile. Aitäh sulle ja soovin Pärnu meestele ka edu. Teile ka Rakverega kõik jääd. Aitäh.